Alt som er så utroligt, utroligt godt og logisk vid King James-bibelen, det er det her, Jeremia 28:4. And I will bring again to this place Jeconiah the son of Jehoiakim, king of Judah, with all the captives of Judah that went into Babylon, saith the Lord. And I will bring again to this place. I will bring again. Yeah. Og jeg vil føre atter til hetta pláss. Jeconiah Jehoiakims son, Juda kong. Vi öllum fengum av Juda som fór inn i Babylon, sier Herren. Sagt du, ikkje og jeg vil føre Jehoiakim ikkje og jeg vil føre Jeconiah Jehoiakims son atter til hetta pláss. Nei, alt tui, jeg vil føre. Vil, vil, vil kvært føre atter til hetta pláss. Så kjem da kvann. Alt tui vil spyr om eit sagnor til vil føre. Føre kvært, føre kvær, jo, til hetta pláss. Så kjem kvann. Jeconiah Jehoiakims son, Juda kong. Så du kort han attast. Vi öllum fengunin av Juda. Som fór inn i Babylon, så hefur du hatt að saman Jeconiah Jehoiakims son, Juda kong, við erum fengum af Juda, som fór inn i Babylon, til eftirfylgjandi. Hesin málbúrurinn, slugur málbúrur sem hetta, hann riggar á öllum tungumálun á jörðinu. Viss her sem orð finnast, her sem orð kunnu setja saman til setningar, her slugur setningsbygnaður sum hetta bestur á öllum tungumálum á jörðinni. Eller sem jökust er tosa. Tu mást kunna segja og eg vil føra aftur til hetta pláss. Eg kunni eg hjá hetta son Juda kong. Vi allu fengum na Juda sum fór inn í Babylon. Tas hatta kanst du segja á öllum málum, og hatta skilist á öllum málum her sum folk finnast sum skilja or sum hava ein heila millan eyrunum sum høyrra sum hava eyrur sum rikka sum høyrra or ta skilja hetta tu hetta ta mest basala ta mest grunnleggjandi ta mest grunnleggjandi hottun tu kan samskifta upp á men sólus førist snatchumál ikki ta sá er sólu skøtt ja førist snatchumál ikkje å henda hot, men King James Bibelen skriva å henda hot. Og jeg trygg vi at hebraist og kurs et så utrolig logist, gammalt, logist, basalt mål, det kanskje grikst ikkje, halt ikkje, jeg var ikke hørt, ja. Men så det King James Bibelen skriva, og jeg sa til her at jeg kjøtt at et tøya simpelt enn årene og i tøy ræfylgje som de standa, det optimalt. For jeg gjør om på at det så blod det alltid verre, det blod alltid fløktere, det var grøyast og mest banslitt at det var det just så som det stender i King James Bibelen, og kan skiljast til allar tøyer om så førest brøytes negnastu. Tusen årene, jeg tykker først det var til en tusen år. Det var til tvørste jøkken tusen år, ikke? Og den bøyblen som kommer til å være brukt i fargen, og jøkken alt tusen år, ikke? Det var først av King James. 100% høtt i blotjen. Knotjen i blotjen, gjør så vel.